taki fononga hau fai maʻanautolu, tau toe aʻusia lelei mai ai ʻa e efiafi fakakoloa ko eni fāmili. Pea ʻoku fiefia lahi ke u talangofua kakato ki he ʻulumotuʻa ke fai hotau, ko ʻene fakalea mai kia au ke u haʻu pē heni ke tau fakafāmili. Pea ko e fakafāmili ʻi heʻene ʻuhinga ko ē kiate au, ko e talanoa fāmili. Pea ko hotau fakafāmili ʻa e fai pō ni. ʻIkai ke fai hotau fakafāmili, ko e tomuʻa tuku ha fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Pea mo e fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ʻene fakatapu mavahe ki he fahu, fakatapu mavahe ki he pekia, ʻa ʻene fakatapu ki he siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, mo e siʻi ngaahi fofongaʻi tamai ʻi hotau loto fale. ʻA ia muʻa ko e faingamālie ko eni ke fai ai haʻatau fāmili he efiafi ni. Pea teʻeki ai ke fai ʻetau fāmili, ʻoku ou kole pē ki heʻetau punake, fakamolemole pē punake ʻoku ʻikai ke u puʻi kia koe. Ka koeʻuhi pē ko e fānau kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻapaʻapangofua ai e meʻa kotoa pē ke tau fengāueʻaki ʻetau meʻa kotoa pē maʻa e lelei fakalūkufua hotau fāmili. Kole pē ki he punake, fakamolemole pē, ua mai pē muʻa haʻatau kiʻi hiva. Pea ko e ʻosi pē ko e hiva ko ia, ʻoku ou kole fakamolemole heni ki he faʻē ko eni ko Paea, ke ne fai muʻa haʻatau lotu kamata. Pea ko e ʻosi pē lotu ko ia, te u lau atu pē ha lēsoni mei he ʻipiseli ʻa Paula kia Tīmote, 1 Tīmote, vahe 5, veesi 8, te u lau atu ki he veesi ko ia, ke fai ʻaki ʻa ʻetau talanoa fāmili he efiafi ni. Pea ʻosi pea te tau toki lotu kotoa pē. Tau lotu kotoa pē, pea te u toki fakaʻosi atu ʻetau lotu. Mālō ʻaupito ʻetau fakamālō. Lau eni ko e tofiʻa ne ono hono lēsisita, kuo pau ke vetekina, fai ke toʻo meiate kita. Ko e tofiʻa ʻi loto langi, fungani masani, nofo ai pea ʻe tolonga, taʻengata lauikuonga. Neongo hono teuʻi, puke ia ʻe māmani. He ʻoku ke ʻilo eni, ko e tofiʻa ʻo e afi. Teuʻi muʻa ho loto ki he hū ki he kolo, ʻoku lau ʻe he poto, ko e tofiʻa ʻoku taʻepopo. Lau eni ko e ʻapi, neongo ʻene masani, faingofua hono hala, fakatau atu ki mala. ʻOua muʻa ʻe sio ki ʻapi, ʻoku fonu mamahi, sio tau lotu. Sīsū ē, ka kovi homau vaka he folau ki he fonua na, ʻe faʻa tokoni mai koā ha taha? Ko koe pē ka lolo homau hama, ko koe pē ka mau ka tuku vaka. Ko koe pē Sīsū he fusi taula, ko koe pē he hou fonua. ʻIsa, ko koe pē he angi ʻa e matangi pea mo e afā. Fakafetaʻi ʻemau moʻui he efiafi fakakoloa ko eni. Saame kuo mau saame ai. Talamai ke ʻoua te mau toe sio ki ʻapi, he ko ia ʻoku fonu mamahi. Mau hanga atu pē ki muʻa kia koe Sīsū ʻi he moʻui na. Pea neʻineʻi ke talanoa ki ai e folofola, ʻoku tangaki homau fofonga ki he ngaahi moʻunga, he ʻoku haʻu mei fē homau tokoni? ʻOku haʻu ia pē mei he ʻAfiona. Fakafetaʻiʻanga ia ʻemau moʻui he efiafi ni ʻe ʻOtua, ko ʻemau maʻu ha ʻofa. ʻOtua ʻofa. Tali ʻemau lotu pea ke kau ʻemau ngaahi meʻa kotoa pē. Mau lōnuku ʻi he ʻao ʻo e ʻAfiona ʻi he efiafi ni ʻe ʻOtua. Tau mai ani, fakamoʻoni ki ai e Saame 139. Kuo ke ʻosi hakule ʻe koe, pea ke ʻiloa kimautolu. Talamai ko ʻemau tuʻu hake mo ʻemau tangutu hifo, koloa hakahaliu e meʻa ʻi he ʻAfiona. Pea naʻa mo ha lea te ke aʻu ki homau ʻelelo, koloa he tokameʻa ʻi he ʻAfiona. ʻEiki, ka te mau tuʻu koā mei fē ke mau lea ai ki he ʻAfiona? Ko e kau panihia kimautolu ʻi hoto ʻapi. Fofonga mai e ʻAfiona ki he ngaahi moʻui ni ʻe ʻOtua, ʻikai taau ia ka mau fofonga mai e ʻAfiona. Kae tuku pē muʻa ke mau hula atu e taʻataʻa naʻe lele pā, ke mau uku ai ko e kau angahala, ka mau ake kuo pakamala. ʻEiki, kuo ke ʻosi meaʻi, pea ke ʻafio ai ʻemau lōnuku ni ʻe pau. Neongo ʻEiki ko ʻemau ʻi heni ko e ʻapitanga mamahi, ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻe ʻOtua. Fonu homau loto ʻi he fiefia mo e fakafetaʻi. Ko e polopolo ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻa kimautolu ʻe faʻefita. Mau ʻi heni pē he ʻaho ni ʻe ʻOtua, ke mau talatalanoa pē. Ke mau talatalanoa pē ki he ngaahi tōʻonga moʻui ʻa e faʻē. Heiʻilo naʻa ʻaonga ia kiate kimautolu ʻe ʻOtua mo ʻemau fononga ʻoku fai ʻi ai. ʻA e faʻē fita. Talanoa ki ai ʻa Palōvepi 31, veesi 10. ʻIsa, ko hono nima ko ē naʻe ʻi he tuʻunga amo, ʻa e puke hono louhiʻi ko ē ʻa e misini filofilo. Naʻa ne ʻā kei pongipongi ʻo ʻoatu meʻatokoni maʻa hono fāmili. Naʻa ne mohe tuai. Naʻa ne laukau ʻaki hono husepāniti. Pea ko e fakatalanoa ʻa e faʻē fita ko eni, ko e matamatalelei, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai ke ala falala ki ai. Ka ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia ke fakamālōʻia. ʻIsa, tā ko e fefine ia, neʻineʻi ʻene faʻē fita, he naʻe ʻapasia ia ki he ʻAfiona. Naʻa ne ʻilo ia e kovi, ka naʻe afe mei ai. Ka naʻe nofo ia pea mo e lelei lahi ʻene moʻui. Kapau te mau nofo ʻEiki ke mau fakalau ʻa e tōʻonga moʻui ʻa e faʻē ko eni, mā ʻemau moʻui. ʻA kimautolu ʻemau ako sope, ka mau fakaʻamu ke mau muiaki ʻa e hala fononga ʻo e faʻē. ʻEiki, ko ʻemau tangi he ʻaho ni. ʻAi tōlia mai Sisilia, Mātuʻa mo ʻIeta, kae ʻumaʻā e toenga fānau, toenga fāmili, mo e fanga mokopuna. ʻEiki, mau hanga atu pē ki he ʻAfiona. ʻOmi pē ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona maʻa kimautolu. ʻOmi pē ʻOtua ʻa e ngaahi lelei kotoa ʻa e fefine ko eni, ke fakaloto ia ʻemau moʻui, ke mau fononga holo ki he ʻAfiona. ʻAi tāpuekina mai ʻe ʻOtua ʻa e ʻulu motuʻa, kae ʻumaʻā ʻa Kunanoa, pea mo e poletaki ʻo e efiafi ni. Folau ē, pea mo e fetokoniʻaki, fepoupouaki mo kinautolu kotoa pē ʻa e siʻi ngaahi kupu fekauʻaki ʻe ʻOtua. Ko ʻemau ʻi heni, ke mau celebrate ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko eni. ʻIkai ke tonu ia ke mau toe tangi mo mau mamahi. He kuo ne taau ia pea mo e puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Ko hoʻo ui au, hangē ko ʻemau folofola ʻaneefiafi. Kuo ʻosi lava ʻene puʻe ʻaʻana, kuo aʻu ʻene lele ʻaʻana ia ki he laine. Kuo ʻosi aʻu ʻene lele ʻaʻana ia. Kuo aʻu ia ki he tēpile. Pea kuo tuʻu ʻa Sēnila Leia ʻo pehē mai, mou feinga mai ke te mou aʻu mai. Pea ko e fiefiaʻanga ʻa e ʻEiki, mautolu ia. Fai atu ʻemau puʻe. Kakai foʻingofua, mau foʻi pea mau lāunga, pea mau afe. He lele mo e puʻe ki he ʻAfiona. Kae tuku ʻOtua ke mau ʻilo ko ʻemau puʻe ki he puleʻanga ko hēvani. Ko homau ʻapi ia. Mau feinga ki ai ko e puleʻanga ia ʻo e ʻAfiona. Tuku ke tongia ʻemau ngaahi moʻui. Ko e lele mo e ngāue ʻoku mau fai he māmani ko eni, ko ʻemau feinga ki hēvani. Ki he kolo naʻa ke palōmesi ke ke teuteu mo. Pea tāpuekina mai kimautolu kotoa pē he efiafi ni. Siʻi taimi ʻe fakahū ʻe ʻOtua, mau tuku pē ʻo hapai ki he ʻAfiona ʻa e ngaahi polokalama kotoa pē ʻoku toe. ʻE teu e faʻē kae folau e faʻē ko eni. ʻEiki, ʻoku mau hiki pē ʻo hapai ki he ʻAfiona. ʻOmi pē ha langi ʻoku maʻa ʻe ʻOtua. ʻOmi pē ha ʻaho lelei, ʻaho feʻunga mo kimautolu. Ke fai e faʻē kae folau ki hono fale kehekehe. Ko e kole ia mo e tautapa ʻoku mau fai ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua ʻi he efiafi ko eni. Mau kole kotoa ngaahi mālohi ni ʻi he huafa pē taha, huafa ikuna pē ʻo e ʻAfiona, ko Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō hotau folofola. Lau maʻa kitautolu he efiafi ni, toʻo pē mei he ʻIpiseli ʻa Paula kia Tīmote, vahe 5, veesi hono 8. Tīmote, 1 Tīmote, vahe 5, veesi 8. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ʻoka ʻi ai ha taha ʻe ʻikai tokanga ki hono kāinga, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻoku loi ʻene lotu, pea ʻoku sai ange hīteni ʻiate ia. Ka ʻoka ʻi ai ha taha ʻoku ʻikai ke tokanga ki hono kāinga, kae ʻumaʻā hono fāmili, ʻoku ne fakaʻikaiʻi ʻene lotu, pea ʻoku sai ange hīteni ʻiate ia. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fahu, tapu ki he pekia, ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi ni. ʻOatu e fakatapu ki he fānau paea, ʻa e siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, ngaahi fofongaʻi tamai, ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu ʻo e fale ʻeiki ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai pē muʻa ha kiʻi talanoa fāmili nounou pē, pea mei he folofola ʻo e efiafi ni. Taimi pē naʻe fakahoko mai ai ʻe he ʻulumotuʻa ke u haʻu ʻo fai hotau fakafāmili, ʻoku ou manatu ki he kiʻi veesi ko eni, ʻoku ou fetaulaki fakamuimui pea mo e faʻē ko eni. Ko ʻeku lele mai ʻo talaange kia Sēnila te u mali. Ka ko ʻeku haʻu ko ia ʻoku lolotonga tokoto ʻa Sēnila, faingataʻaʻia. Pea ko e veesi eni naʻe tala mai ʻe Sēnila kiate au. Kapau ʻe ʻikai ke u ʻalu atu, ʻoku loi ʻeku laulotu. Pea tala mai ʻe he folofola, kapau ʻe ʻikai ke u tokanga ki hoku kāinga mo hoku fāmili, ʻoku ou fakaʻikaiʻi ʻeku lotu, pea sai ange kau taʻelotu pe ko e hīteni ʻiate au. Neongo e faingataʻaʻia e faʻē ko eni, ka naʻe toʻa pē pea ʻalu ange. Sēnila, ʻoku ou ʻofa atu. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻIkai ke malavalava hoku fatongia. Ka fai pē muʻa ha kiʻi talanoa fāmili ki homau kiʻi fāmili pea mo e meʻa ʻoku mahino kiate au. Naʻa ku tupu hake ʻi he tamai ko Sione Leaʻetohi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻiloʻi lelei kotoa pē ia ʻe kimoutolu. Fāmili naʻa ku tupu hake au ko e tamai ia ko eni. Naʻe hangē ko e lau ko ē ʻa Teine, ʻene lau kia ʻApolosi, naʻe hangē fakapilinisesi pē. Naʻe hangē ia ʻoku ʻikai ko ha siana. Naʻe ngoue ʻa Sione Tohi Tangi ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia hono ʻapi ʻe taʻengoue. Ko e tuofefine siʻisiʻi taha, Nita. Mau ʻosi maʻuloto ʻe mautolu e hingoa ko honau ʻū ʻuta. ʻIkai ke lava ʻe mau tama ia mautolu ia ko e ʻapi lahi taha ko ē ʻo homau fāmili ko Liku. Ko e ʻapi ia naʻe tuku mei heʻemau tamai naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngoue ia. Fāmili naʻa mau ʻalu mautolu ki Leimātuʻa. Naʻa mau foki ki Hunga, naʻa mau foki mautolu mo e Tokonaki mei Leimātuʻa. He naʻe liʻaki holo pē mautolu ʻe heʻemau tamai ʻi hono fanga tuofāfine, naʻe ʻikai ke pehē mai hono fanga tuofāfine ʻoku nau ʻeiki ʻa mautolu. Naʻa mau tupu hake mo e ngaahi, mo e fānau fanga tuofāfine, mo e fanga tokoua. Naʻe hala ʻataʻatā ke ʻi ai ha taimi kuo u fanongo ai, pe te u sio ai ʻi he fanga faʻē ko eni, ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku nau fisiki mai ai ha fakafieʻeiki meiate kinautolu kae ʻumaʻā ʻenau ngaahi fānau kiate kimautolu. Ko e ʻaho ko ē naʻa ku faʻo ai ʻo talanoa mo Senila mo e mali pea mahino kiate au. Ka ko e fanga faʻē ko eni, naʻa nau talangofua kakato ki he fekau pea mo e folofola ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku tau pipiki mo tui ki ai. Talamai ʻe Senila kiate au, ʻalu fiemālie pē koe ʻi Tonga, he te u ʻalu atu. Tatau ai pē ia pe ko e hā e meʻa ka ʻoku ou palōmesi atu te u ʻalu atu. Pea naʻe haʻu ʻo Māloni, pea talaange Māloni, ka aʻu ki he ʻaho ko ia ʻoku ke faingataʻaʻia, pea fai mai fineʻeiki, Māloni, ʻoua te ke talanoa pehē he te u ʻalu atu. Pea ko e lēsoni eni naʻe ʻomai kia au he ʻaho ko ia, pea maʻu e ʻaho ko ia. Talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, kapau ʻoku ʻikai te ke tokanga koe ki ho kāinga, ko e meʻa eni naʻe naʻinaʻi mai kia maua mo Māloni, ikuna mo Māloni. Kapau ʻoku ʻikai ke mo tokanga ki he kāinga, kae ʻumaʻā homo fāmili, pea tuku homo talanoa ako Tohi Tapu, ko e talanoa lotu, he ʻoku mo fakaʻikaiʻi homo lotu, pea ʻoku sai ange ke taʻelotu ia moua. Naʻe akoʻi māʻolunga au mei he hikitanga ko eni. Pea neongo naʻe ʻikai ke u fuʻu maheni au mo Senila, ka ko e taimi kotoa pē naʻa ku afe mai ai heni ʻia Senila, ko e talanoa pē ia naʻe fai ʻe Senila, talatalanoa pē ʻa Senila ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, talanoa ki he mālohi ʻene tui, ʻoku ne ikuna noa pē ia e ngaahi faingataʻa ko ē heʻene mahamahaki. Pea talatalanoa pehē ai pē, naʻe ʻikai ko ha fefine ʻa Senila ke te haʻu talanoa mai ʻa Senila ʻoku ʻi ai ha faʻahinga meʻa ʻoku ʻikai ke saiʻia ai pē. Naʻa ku fakatokangaʻi e taimi naʻa ku afe maʻu ai pē heni ʻia Senila, ʻe talatalanoa lotu pē ʻa Senila, talatalanoa pē ʻa Senila ki heʻene tui. Pea ʻoku ou tui fakapapau fāmili, taʻe toe veiveiua ko e tui ʻa e fefine ko eni, ko e fefine tui mālohi. Pea kuo ʻosi, kiate au kuo ʻosi mahino ai pē ʻa e taimi naʻa ku faʻa afe mai ai ʻo talanoa mo e mehikitanga ko eni. ʻOsi mahino kiate au e hala ia ʻo e mehikitanga ko eni. Pea fakamolemole pē, ko ʻeku teunga peheni, pea mo e teunga ʻuli peheni, Koeʻuhi pē, ʻita hoku fanga tuofāfine ʻa ʻEmeline mo meʻa. Pea ʻita mo hoku hoa he ka nau hanga. Mou ʻilo, ʻa e moʻui ko ē ʻa e kakai ʻoku pau, mo e moʻui ʻa e kakai ko ē ʻoku mahino honau hala. Naʻa ku fiefia au ʻeku haʻu ʻo foʻi sote hina ange ʻa Seteone, pea haʻu mo folau he efiafi ʻe taha ʻoku na sote hina mai. He ko ʻetau haʻu ʻatautolu ki heni hangē ko e lotu ʻoku naʻe fai ʻe he faʻē ko eni ʻe Paea. Ko ʻetau haʻu ʻatautolu ke celebrate. Amen. Ko ʻetau haʻu ʻatautolu ia ke tau haʻu ʻo fakahekeheka ʻa Sēnila ʻo fakafoki ki ʻapi. Ke ʻalu ki ʻapi. ʻOku moʻoni e lau ʻa e pālangi, there is no place like home. ʻIo. Moʻoni ia. Ko e foki ʻa Sēnila ia ki ʻapi. Ka ko e ngaahi tōʻonga moʻui pea mo e akonaki pea mo e meʻa kotoa naʻe fai ʻe Sēnila kiate kitautolu fānau, ko tautolu pē ʻoku tau toe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ne fakaʻamu ki ai, ka ʻoku ke fie feʻiloaki mo Sēnila, toe fefakataha mo Sēnila, ʻoku fiemaʻu ʻe Sēnila ke tau molomolomuivaʻe, ke tau tali kakato ʻa e ngaahi akonaki kotoa ko ē ʻoku ne fai maʻatautolu. Ka ʻoku ou tui ko hoku akonaki eni naʻa ku haʻu ko ē, naʻe ʻomai fakamuimui ʻe Sēnila kiate au ʻi Kuna. Ka ʻoku ke pehē ko e tangata lotu koe, ka ʻoku kanga ki ho kāinga. Ka ʻoku ke pehē ko e tangata lotu koe, ʻofa ho fāmili. Fāmili, ʻoku ou tui ko e fekau ko ia ʻe ʻaonga kotoa pē kiate kitautolu. Kapau ʻoku tau manatu ʻofa ki he tōʻonga moʻui ʻa e fefine ko eni, fāmili. Ko e kāinga mo e fāmili, ke tau tokanga mo tau ʻofa. Ka tau toe ʻunu ange, tau toe vāofi ange, pea tau toe ngāue fakataha ange. Amen. He ʻoku ʻikai ko ha talanoa ʻa Sēnila ki he meʻa ko ia, ka ko ʻene talanoa pē mei he tohi kuo ʻosi fakamānavaʻi. ʻIo. Ko e folofola moʻui ia. Pea ko e fakaʻamu ʻa e faʻē ko eni kiate kitautolu ia, fakatahatahaʻi, fakatehina. Sione, ko koe ʻunu motuʻa. Tokanga ki he meʻa hotau kāinga, hotau fāmili. Ko e fekau ē naʻe ʻomai ʻe Sēnila, fakamuimui kiate au. Neongo ʻene faingataʻaʻia, ka naʻe fakaʻamu ʻa Sēnila ke ne fakamoʻoni mai kiate au. Tuku kotoa hono faingataʻa, ka te u fakamoʻoni atu kia koe, Ikunatoa, ʻoku mahuʻinga kiate au hoku fāmili pea mo hoku kāinga, ke tala ai ʻa e moʻoni ʻo ʻeku lotu. Ko ʻeku tokanga atu kiate koe. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu Sēnila ʻi hoʻo ako, pea mo hoʻo fakatonutonu ʻeku moʻui. ʻOku ou tui ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ke Te u fie talanoa fāmili, ʻi ai fāmili he efiafi ni, ʻoku ou lea fakataha pē mo Paula, lea fakataha mo Sēnila. Kapau ko e kakai lotu kitautolu, ko e kau Kalisitiane kitautolu, ke tau fetokangaʻaki, tau fefakaʻaiʻaiʻaki, ke tau feinga ke langa hake ʻetau moʻui feʻofoʻofani, pea mo ʻetau uouangataha. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō ʻaupito. Ko e meʻa ke punake, fakamolemole pē muʻa, hua pē muʻa ʻetau kiʻi hiva. ʻOku ou kole atu, ʻosi pē ʻetau hiva ko ia, kole atu ke tali mai ʻetau lotu, lotu kotoa pē. ʻOsi. ʻO ka ke ka fononga ʻe faingataʻa, ʻoua naʻa ke manavasiʻi, ʻo mahalo kuo mole ia kotoa, kae maʻu pē hoʻo ngaahi tapuakiʻi. tānaki, tānaki ho ngaahi tāpuaki, tānaki ho lau takitaha, tānaki ho ngaahi tāpuaki. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoka faingataʻa ʻa e ngāue, ʻa ia kuo ui koe ke ke fai. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki, pea ke hiva koe ʻi he ngaahi ʻaho. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki, tānaki ho lau takitaha, tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOka ke ka sio ki he kakai, mo honau fonua mo ʻenau koula, manatuʻi kuo talaʻofa ʻe Sīsū ha koloa taʻe ʻi ai hano ngataʻanga. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki, tānaki ho lau takitaha, tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki, ʻe tokoni ʻe he kau ʻāngelo, te nau fakafiemālieʻi koe ʻi he ngataʻanga ʻo e fononga. Tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki, tānaki ho lau takitaha, tānaki hoʻo ngaahi tāpuaki. Sio ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō, ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻE Tamai Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. ʻI he efiafi ko eni ʻoku mau fakafetaʻi, pea mau fiefia ʻi he efiafi ko eni ko ʻemau toe fakatahataha moʻui. Mau sio ki he ngaahi fonongaʻanga naʻe fou ai e moʻui ʻi he ʻaho ko eni. Lahi ʻa e ngaahi fili mo e faingataʻa naʻe tonu ke mole ai ʻa e moʻui. Ka ʻi he efiafi ko eni ko e efiafi fakakoloa. ʻOku mau fesiofaki ʻi he efiafi ko eni mo e fāmili, ko e tuʻunga pē ʻi hoʻo ʻaloʻofa, mo hoʻo angalelei, mo hoʻo tauhi kiate kimautolu. Mau ʻilo e ʻaho ko eni ʻe ʻOtua naʻe takatakai ʻa e fofonga ʻo e ʻAfiona ʻi he feituʻu kotoa pē naʻa mau ʻi ai. Ke fai homau tauhiʻi, pea fai homau leleiʻi. Ko ia ai ʻoku tuʻunga ai ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe ʻOtua. Mau ʻoatu foki he houa ko eni ko e fua ia ʻo e lotu, ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. ʻOku pehē ʻEiki ʻa e loto houngaʻia ʻemau moʻui ʻi he efiafi ko eni. ʻAfioʻi ʻe ʻOtua e ngāue ʻoku mau fai ʻe ʻOtua. Kae puli ʻi ho fofonga ʻe ʻOtua. He ko e ʻOtua koe ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Ko e Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe ia ʻoku ke fakaofo, pea ʻoku ke ʻaloʻofa. ʻOku ofo e tangata ʻi he meʻa ʻoku fai ʻe hoʻo ʻAfio. Ka ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻOtua kuo mātā ki ai, mo fanongo ki ai homau telinga, pea mamata ki ai homau mata, mau ʻilo ko e ngāue fakaofo ia ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai maʻa kimautolu. Hangai fofonga hifo ʻe ʻOtua ʻoku ke ʻafioʻi ʻa e folofola kuo akonekina ʻaki kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Mau ʻilo ʻEiki ʻa e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Ke mau ʻiloʻi ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai ai ha meʻa ia ʻe mahulu atu ʻi he moʻui feʻofoʻofani. He ko ʻemau moʻui feʻofoʻofani ʻe ʻiloʻi ai ʻa kimautolu ko e fāmili pē taha ʻo hangē ko hoʻo palōmesi ki hoʻo kau ākonga. Kapau te nau ʻofa ʻiate koe pea nau fai ʻa hoʻo ngaahi fekau. He ʻoku pehē ʻEiki ʻa e efiafi ko eni. Mau fanongo ki hoʻo folofola ko e fekau ia mo e tuʻutuʻuni kiate kimautolu. Ke mau ʻilo ʻa e ʻofa fakakāinga. Mau tui mo ʻamanaki lelei kiate koe ʻOtua. Ko e ngaahi akonaki ia kuo tō mai kiate kimautolu ʻi he efiafi ko eni. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau ʻamanaki lelei ki he kahaʻu ʻe ʻOtua. ʻE hoko e kiʻi fāmili ko eni ʻoku mau ʻi ai ko e fāmili ʻoku feʻofoʻofani. Ko e fāmili ʻoku uouangataha. Ko e fāmili ʻoku loto pē ʻe taha. Ngāue fakataha. Felangahakeʻaki ʻa e moʻui. Ke fakakau pē ʻOtua ki he feʻofoʻofani mo e moʻui fakaʻotua. ʻEiki ʻoku mau tui pea mau ʻamanaki lelei kiate koe. Kae puli ho fofonga ʻEiki ʻemau fakataha heni. Ko e pekia. Ka mau ʻilo fakapapau kuo ʻalu ʻa e faʻē fita ni, ʻo ne ʻalu ʻo tali mei he kolo kuo ke teuteu mo kimautolu. Ko e palōmesi foki ia ʻa koe kiate kimautolu. Te ke ʻalu, te ke ʻalu ʻo teuteu ha potu mo kimautolu. Pea te ke toe haʻu ʻo ʻave ʻa kimautolu ki ai. ʻI he ʻaho ko eni ʻoku mau ʻiloʻi ʻe ʻOtua, kuo ke ʻave ʻa e faʻē fita ni ki he kolo ko ia kuo ke teuteu mo kimautolu. Ka ko e fakaʻamu ia ʻo e efiafi ko eni ʻe ʻOtua, ke muiaki ʻa e fononga pea fakaʻau ki muʻa ʻemau moʻui. He ʻoku mau ʻiloʻi ko e kolo ʻoku ke teuteu mo kimautolu, ko e kolo ia ʻoku maʻa mo māʻoniʻoni. Pea ʻe ʻalu pē ki ai ki he kolo ko ia ʻa e kakai ʻoku māʻoniʻoni, mo e kakai ʻoku manavahē ʻOtua, mo e kakai ʻoku nau nofo ʻo tauhi ki hoʻo ngaahi fekau. ʻE ʻOtua, ʻoku ʻikai puli ho fofonga ʻEiki ha meʻa ʻe taha. Ko kimautolu ʻEiki, kuo ʻosi ʻa e ngaahi faʻē ʻOtua ʻi he moʻui. Ko e toe pē ʻa e tamai ko eni Tonga. Ka ʻoku mau ʻamanaki lelei pē ʻe ʻi ai ha taimi ʻoku mau toe fetaulaki ai. Ka ko e fakaʻamu ia ʻEiki ʻo homau fāmili ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ngāue muʻa kimautolu ke mau taau mo e fakaʻofoʻofa. Mei he ʻulu motuʻa ʻo aʻu ʻe ʻOtua ki he toenga ʻo e fāmili. Mei he fahu ʻo e ʻaho ko eni ʻe ʻOtua, ʻo aʻu ki he fānau paea. ʻOku mau tui mo falala kiate koe. ʻIkai te ke tuku ke mau tuēnoa. Te ke ʻi ai ke ke tāpuekina kimautolu. Ko ʻemau fakaʻamu ē, ko ʻemau lotu ē, ʻoku ʻoatu pē kiate koe he ko e Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. ʻAfioʻi ʻe ʻOtua ko e ngāue fakataha ʻoku mau ʻi ai. Ke mau loto taha pē ʻOtua ʻi he efiafi ni kiate koe. ʻOku tofu pē ʻa kimautolu ko e fiemaʻu ʻi he pō ko eni. Mau haʻu kiate koe ʻOtua, ʻo ʻoatu kiate koe ʻOtua. Ko e fiemaʻu ia ʻo e efiafi ko eni ʻOtua. Ke mau fai ki ho finangalo. Ke mau tauhi e ngaahi tuʻutuʻuni kuo ke tuʻutuʻuni mai kiate kimautolu. Ke mau ʻofa kiate koe ko homau ʻOtua. Ke mau ʻofa ki homau kaungāʻapi. Ke mau ʻofa ki homau tokoua he ʻihi. Ke mau ʻofa fakakāinga ʻi he taimi hono kotoa pē. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia ʻe mahulu atu he moʻui ko eni ka ko e ʻofa. ʻOku mahulu pē ʻa e ʻofa ʻi he moʻui kotoa pē. Ko ia ʻe ʻOtua, ko e faʻē ko eni naʻa ke ʻafioʻi ʻe koe ʻa e moʻui. ʻOfa pē ia ki he taha kotoa pē. Ka ʻoku pehē ʻa e efiafi ko eni ʻOtua, ʻoku ke mau maʻu ia ʻe ʻOtua ʻi heʻemau moʻui. ʻO mau feʻofaʻaki. ʻOua naʻa ʻi ai ha fesiosiofaki. ʻOua naʻa ʻi ai ha femavahevaheʻaki. Tuku ke mau taha pē ʻiate koe. ʻO loto taha, ʻo meʻa pē taha. ʻEiki, ko ʻemau tui ia mo e ʻamanaki lelei kiate koe. ʻAfioʻi ʻOtua e fiemaʻu ʻi he efiafi ko eni. Tuku atu kiate koe ʻOtua e siʻi Pita. Ko e fiemaʻu ia ʻa e faʻē ko eni, he tuongaʻane ko eni. Ke sio ki ai, ke haʻu ʻo faʻē. ʻOku ou lea ʻaki e meʻa ko eni ʻe ʻOtua kiate koe, he ko e ʻOtua koe ʻoku ke tokaʻi maʻananga. Pea ke ʻafioʻi ʻe koe e meʻa kotoa pē. Ko koe pē ʻe ʻOtua ʻoku pule. Pea ko e ʻOtua ʻoku ke malanga ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻi he moʻui ko eni te ke taʻemalava ai. Neongo e faingataʻa ʻa e ngaahi feinga mo e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe ʻOtua, ʻoku mau kei tui pē mo falala kiate koe. Te ke fakaʻatā ʻe koe ʻa e faingamālie ki he tamaioʻeiki ko eni. Ke haʻu ai ʻo ʻofa fakaʻosi e faʻē Pita. Haleluia, ʻoku ʻoatu e efiafi ko eni. Tāpuekina mai kimautolu, fakafoʻituitui e ʻaho. Pea ʻoku ʻi ai ʻemau ʻamanaki lelei kiate koe. Fakamālō ʻe ʻOtua kiate koe Tamai. Kuo ke ʻomi ʻEiki ʻo fakaʻatā ʻe ʻOtua ʻa ʻEliki ke haʻu. Pea ʻoku mau ʻamanaki lelei kiate koe. ʻIkai ha meʻa ia ʻe faingataʻa kiate koe. ʻOku ʻoatu ia ʻi he kiate koe. Ke ke kau mai ʻEiki. Pea ke maluʻi. Fai hono lehilehi ʻi he kiʻi fāmili. ʻOua muʻa naʻa ngata pē ʻOtua ʻi he pekia ko ē. Tuku muʻa ʻEiki ke hokohoko atu pē ʻa e feʻofaʻaki, ʻa e feʻofoʻofani, ʻa e fengāueʻaki fakataha. Tuku ia ʻi he meʻa kotoa pē ʻOtua ke mau fai pē ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. ʻOua naʻa fai homau loto. Fai muʻa finangalo ʻi loto mai maʻananga ʻAfiona. Ka ʻoku ʻi ai ʻEiki ha ngaahi tāpuaki ʻoku hanga ʻe ʻAfioʻi ha ngaahi hala ʻoku mala. Fakangata ʻa e ko koe ia ko e ʻOtua malava. Fakamolemoleʻi kimautolu. Naʻa pehē haʻamau kole kovi kiate koe. ʻOua naʻa fai homau loto. Fai pē ho finangalo ʻi loto mai maʻananga. Mau lotu ia ʻoku mau ʻoatu ʻi he ʻOtua. Fakaaʻu ʻemau taʻeaʻu. Fakakakato ʻemau taʻekakato. Tuku pē meʻa kotoa pē. Langilangiʻia tokotaha. Lau ki ai ʻa Paula hono fakatangaʻi, ne nau taaʻi pea tolomaka, taki 35 hono taaʻi, pea liunga nima ʻa e tameʻa. Nofo ʻi he tahi mo e ʻaho ʻene mama. ʻOua ʻe kalofa ki he ongo pefefe ʻo tangahi. tau fakaʻosi. ʻUluaki Sione, vahe 4, veesi 8. Siʻi fānau, ʻoku mei he ʻOtua ʻa kimoutolu. Veesi 11, siʻi fānau, kapau leva ʻoku tau ʻilo naʻe ʻofaʻi kitautolu ʻe he ʻOtua, pea ko kitautolu foki ʻoku totonu ke tau feʻofaʻaki. Veesi 21, ʻilonga ʻa ia ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ke ne ʻofa foki ki hono tokoua. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo loto ia ʻi he fānau paea, pea ʻoua naʻa hiki, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Sai, pea pau pē ke faingamālie ʻo niʻihi e pātaki fakamālō. ʻAki ʻa e fakamālō ʻi kimoutolu. ʻI hoʻomou tuku taimi, mou lava mai ki heni fakafeʻao. ʻI he fai ko Sosila, ko tau lau miniti pē ka tau kono tau kaka. Pea ko e tau ʻasenita ko ʻAkahu, te u kole pē eni kia Pia ke ne kātaki ʻo tuku mai tau ʻasenita ko ʻAkahu, pea te tau tala pē. ʻOku kiʻi fiemaʻu ke fakahoko ʻe he fāmili ha failotu talitali kimuʻa pea toki hokohoko mai ai e siasi, kau mai ʻa e ʻū kolo kehe. Pea tau fiemaʻu e fāmili ke taumuʻa ki ai ʻo ʻai ʻetau failotu talitali. Pea ko ia pē ka te ʻange taimi ko eni kia Pia ke ne hanga ʻo announce atu ʻetau taimi ko ē ki he, ko eni mai pē kia ʻOhu. Sai. Mālō ʻaupito ʻulumotuʻa. ʻOku fakamālō atu heni ko ena ko e failotu fakaʻofoʻofa naʻe fakahoko, failotu fakaʻofoʻofa ʻa e fāmili naʻe fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e akonaki mahuʻinga ia. Pea ʻoku totonu pē kiate kitautolu fāmili ke tau fakahoko ʻa e meʻa ko eni naʻe lau ki ai ʻetau faifekau. So, ʻoku fiefia hotau fāmili ʻoku tokolahi ʻetau kau faifekau, ē? ʻEtau kau faifekau, fakamālō ikuna, pea foki ki he, ko e tokotaha ko ē, ko Paea Sime. Sime, ʻa ia ko e siʻi tuofefine eni e tamai ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Fānau Viliami, ʻa ia ko e Melitana eni ʻa Viliami. ʻOku ʻoatu eni kia koe Paea e fakamālō lahi kiate koe, ko e ʻuhinga ko hoʻo siʻi fekauʻanga, kau mai mo kimautolu fānau. Pea ko e fakamolemole pē kiate koe, ʻoua ʻe tōnounou atu mai kiate mautolu, mautolu ko e fānau pē. Pea ʻofa lahi eni ki he ʻulumotuʻa mo kimoutolu kotoa pē, ki he foki ʻo fakatōua ko eni. Ko ena ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻoku tokolahi ʻoku fakatōua mo fakatuongaʻane. Pea ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku fiemālie pē au ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi ki he ʻulumotuʻa, ʻoua naʻa mou pehē ʻoku ngalo homou ngaahi fofonga ʻiate au ʻo taimi. Ko ʻetau tala ko ē ʻapongipongi ʻe anga pehē. ʻOku siʻi ʻalu atu ha kiʻi ongo mātuʻa pē. ʻOku nau ʻosi ʻalu atu nautolu ʻo fakahoko e teuteu ko e fakamate. Pea ko ʻene maau ia ʻaʻana ko ē fonu. Ko ʻapongipongi, ʻoku ou fakaʻamu ange pē ke tau loto taha pē muʻa kāinga. Ko fē pē taimi ko ē maau ki ai ʻo meʻa ʻoku tau pehē ke ʻave ai ʻetau faʻē ki he fale mate. ʻOku ou loto au ke ʻave kimuʻa ʻaupito ia, ko e ʻuhinga ke toka ia ki ai, kae fakahoko e meʻa kotoa, ko ena maau mo kitautolu pea tau vavevave atu ki ai, ke fakahoko ko ia ʻetau failotu ko ē ʻa e fāmili. Kimuʻa, pea ko e taimi 7, ko e kāingalotu ia, Uooti Princess, ʻa Uooti, ʻe haʻu